ສະບາຍດີ. ດຽວນີ້ກະ 6 ໂມງຕອນແລງ ພວກເຮົາກະໄດ້ພາກັນອອກມາ Parkson Mall. ມື້ນີ້ກະໄດ້ອອກມານຳ ແອນ້ອຍມາຈາກ Tennessee. Hello. ແລ້ວກະມັກກິນແຊບ. Always ກິນແຊບ. Always ກິນແຊບ ເພິ່ນວ່າ. Oh, look at the new Range, bro. ໂອ້ ລົດ. ໂອ້ ງາມ. ມື້ນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ພວກເຮົາອອກມາຍ່າງ ແລ້ວກະມາເອົາເຄື່ອງ. Let's go quick. Close. ເວ ມື້ນີ້ມີລູກຄ້າ. OKC. ຕູ້ໜຶ່ງເທົ່າໃດເພິ່ນຂາຍຢູ່ນີ້? ນີ້ແຫຼະ 290,000, so basically ສາມ. Double. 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 Well, where we usually get it at is like half that price. Oh, for real? Yeah. Same jersey, man. Nice, bro. Double the price from BT Sports. Pretty, pretty. I guess I'm gonna go to the bank too then. Got Cash App in one. Yeah, ATM out. Bank still open? No. ATM? ATM. Oh, okay. Parkson Mall. 3%. Yeah, that was those company. Not that bad. ຮ້ານອາຫານຕ່າງປະເທດ. ບໍ່ເງິນອອກບໍ່? ATM. I just cash. ອໍ ກິນນີ້. ອໍ ແຕກແລ້ວ. Yeah, ແຕກ. ມາເບິ່ງມອດເງິນອອກ. ອອກຈັກລ້ານນີ້? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮອດລ້ານ. ບໍ່ຮອດລ້ານ. ບໍ່ມີເງິນ. So what's up, bro? What you wanna eat? What you wanna get? We've been eating all day. We have? Yeah. You craving anything, bro? I don't know, man. You guys wanna go In-N-Out? Huh? In-N-Out Burger? In-N-Out Burger? Yeah, Lao style. I don't know. That name sound like, sound familiar. Yeah, it's based out of California. Yeah. Yeah. In-N-Out Burger. Yeah. ດຽວນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຢູ່ທາງໃນ Parkson Mall. ບາງຄົນກະເຄີຍໄດ້ເຫັນແລ້ວ ບາງຄົນກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນເນາະ. ຮ້ານຂາຍກະເປົາ. Alright, I think we're done, huh? Go back to the car? Yeah. You guys wanna look at the supermarket a little bit? I don't think I want. Nothing you want? Yeah. Cranberry chips. Cranberry chips. I wonder if the frozen spot has it. You need to go check out Big I'm gonna ask this lady right here. ຊິຖາມເພິ່ນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຮູ້ໄດ໋ວ່າ cranberry ພາສາລາວແປວ່າຫຍັງ ວ່າຈັ່ງໃດ? Yeah, show the picture. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຊຸບເປີມາເກັດຢູ່ທາງໃນ Parkson Mall. ມອກເພິ່ນຢາກຊື້ນ້ຳ cranberry juice. ເພິ່ນໄປຖາມເຂົາເຈົ້າວ່າມີບໍ່? ຢູ່ໃນນີ້ມີຫຼາຍ ຫຼາຍ juice ຫາກແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກກິນ cranberry juice. ເຮົາຄິດວ່າຢູ່ລາວນີ້ຊິມີຢູ່ບໍ່? ໃນນີ້ເພິ່ນຂາຍດອກໄມ້. I guess they ain't done, bro. You know what you talking about, though? Yep, she sure did. ບໍ່ມີເນາະ. Uh-huh. And you know what they call it? ໝາກ cranberry. ຮະ? ໝາກ cranberry. ໝາກຫຍັງເກາະ? ໝາກ cranberry. Cranberry. ເອີ cranberry. ເຫັນເດ້ ໃຫ້ເບິ່ງ ເອີ ໃສ່ເບິ່ງເດີ ເຫັນບໍ່? ໝາກ cranberry. I don't know, bro. ພາສາລາວ. That's what she told me. Yeah, ໝາກ cranberry. ບໍ່ມີເນາະ. ບໍ່ມີ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມີ they have all kind of juice, but they don't have that. No cranberry juice. Wow. Yeah, ມີເບິດທຸກຢ່າງ ຫາກແຕ່ວ່າບໍ່ມີໝາກ cranberry. Yeah, ບໍ່ມີໝາກ cranberry. ໂອ້ ໂອ້ ຊີວິດເຮົານີ້ເຮັດແບບໃດ ບໍ່ມີໝາກ cranberry ນີ້? ຫືມ? ຮະ? ຢູ່ອາເມລິກາມີຫຼາຍໝາກ cranberry ນະ. ຢູ່ລາວນີ້ບໍ່ມີໝາກ cranberry. ໂອ້ ທາງໃນນີ້ ງາມເນາະ. ງາມເລີຍ. This car is so fast, and the technology is, yeah, it's 50 times faster than Tesla. The technology. ລົດ Avatr. ໂອ້ Hey, and it's half the price. It's half the price of X. ໂອ້ ລົດນີ້ເປັນແບບ future car ເນາະ. Bro, this thing is fire, bro. You should see the other one, the bigger Avatr. You can ask him how much. ເທົ່າໃດ? ເທົ່າໃດ? 42,900 ໂດລາ. 42 racks, bro. And this is way better than a Tesla. 42,900. Better than a Tesla. Wow. Nicer too. The interior, bro. ຄັນວ່າເຮົາສາກມັນເດ້ ໃຊ້ຈັກຊົ່ວໂມງ? ຄັນວ່າເປັນ ສະປາດ ຊາດ ຈະໃຊ້ເວລາປະມານ 30 ນາທີ ເປັນ 0 ຫາ ຖ້າວ່າສາກຢູ່ບ້ານກໍ 0 ຫາ 100 ກໍອາດຈະໃຊ້ເວລາເກີນ 12 ຊົ່ວໂມງ. So if you charge at home, it's 12 hours. If you charge at the supercharge, it's 30 minutes for a full charge. ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າໄປບ້ານເຮົາບໍ່ແຫ້ງເລີຍ. How far does it get you though? Almost, so 600 plus kilometers. So what's that? 600 plus kilometers. It's about 300 miles. It's about 300, about almost 400 miles. Yeah. Yeah. But for 42,000. Yeah. Bro. Nice. You gonna go inside if you want. ເອົາ ຄັນເບິ່ງ ຄັນເປີດແລ້ວມັນຊິໄດ້ຊື້. ຕ້ອງເຂົ້າໄປຂີ່ອອກ. Look at this, bro. Hey, this is self-driving. ຂັບເອົາເອງກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າທາງຢູ່ປະເທດລາວມັນຍັງບໍ່ມີທາງມາຫຼາຍ. ເອີ ມັນຍາກ. But it has self-driving and everything. Yeah. It's just a little bit more difficult here, you know? But it ຄັນຢູ່ອັນນ່າຕ່າງປະເທດຊິໄດ້ຢູ່. Yeah. ເພາະວ່າ ຄັນມີເສັ້ນ ມີເສັ້ນ Yeah ມັນຕ້ອງມີເສັ້ນລາຍເນາະ ເບິ່ງລາຍ 'cause they have to have the markers. ບາງບ່ອນຊື່ໆ yeah. They got all kind of fishes. ໂອ້ ງາມເນາະ ລົດນີ້ ລົດ Avatr 42,900 ໂດລາ ຄັກຫຼາຍ. 06 06 06. ໄປຢູ່ເຟສບຸກໄປເລີຍ. ເອີ yeah, you feel the G, you can feel the G force. Yeah. ເຮົາໄປກິນ ໄປແລ່ນອັນທາງດ່ວນ go to ວັງວຽງ to be nice on the highway. Power ມັນຫຼາຍ. Look at all the cameras up there. See that? Yeah. So, you know, for self-driving cars to be able to self-drive is you gotta have the lines in the streets. If you don't have the lines in the street, then it won't be able to do it. ທີ່ເພິ່ນກໍມີແຄມຣາຫຼາຍ right here. Yeah, everywhere. Camera. Are those camera? Oh yeah, sensors. Yeah, sensors. Yeah. Camera right there. Right here. Camera. Wow. They got the camera right there too. ກໍມີແຄມຣາຄືກັນ. Look how small the ນີ້ headlights are. Oh, this is hard to see. ງາມໆ ຂອບໃຈເດີ. Let's go get back into my grandma van. No. Hey, you guys are going to In-N-Out Burger. Yes, we can go straight to your house. Huh? Damn, I thought they said they closed at 7, bro. Your thing. Yeah, but you know, here they just close whenever they feel like it. That's true. That's what I love about Laos. If I ever open a business here, I don't feel like working, I just go work. You know? Yeah. ໂອ້ ເບິ່ງລົດອັນນີ້ກໍຄັກຄືກັນເຮີ້ຍ. What kind of car is this? Yeah, it's cool, man. All these Chinese electric cars. I think it's BYD. Huh? No. Like future car. Yeah. BYD's coming strong. Oh man, build your dream too. Yep. ເດ້ BYD. That's it, BYD. I have to get me one, man, when my wife gets here. Be nice. Now you got the KIA. ສະບາຍນີ້. Yeah, I know, man. ສະບາຍ. This is ຢູ່ເມືອງລາວ ກິນງ່າຍ. ດຽວນີ້ກໍມາຮອດບ້ານມັກກິນແຊບ ເຮົາກໍເລີຍຊື້ອາຫານມາກິນເນາະ. ກິນຢູ່ບ້ານກໍດີແນວໜຶ່ງ. Yup. ນັ່ງກິນສະບາຍ. ນີ້ເພິ່ນກໍມີເຂົ້າໜຽວ ມີອັນຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ ມີປານິນ ມີແຈ່ວ ແລ້ວກໍມີສົ້ມອັນນ່າ ຜັກເສັ້ນ ຜັກກາດ ຜັກບົວ. ເອີ ສົ້ມຜັກບົວ. ແລ້ວກໍມີປີ້ງເປັດ ອັນນີ້ກໍຊີ້ນເປັດຄືກັນເນາະ. ແຊບຫຼາຍມື້ນີ້. Oh yeah. ອາຫານກິນຢູ່ບ້ານ. ເລາະມາ ອັນນີ້ກໍອັນນ່າ ມັກກິນແຊບເນາະ ບ້ານຂອງເພິ່ນ. ແລ້ວກໍແອນ້ອຍເພິ່ນມາຢາມປະເທດລາວ ມາຈາກລັດເທນເນຊີ. From Tennessee, huh? Yes, sir, Tennessee. ເທນເນຊີ ຫາກແຕ່ວ່າໃສ່ໝວກແຊນແຟຣນ. Let's go Niners! Let's go Niners! Bang, bang! 49er. ມານັ້ນນະ ມາດົນແລ້ວຫວາ ອ້າຍນ້ອຍ? ມາດົນແລ້ວເດ້ ກາຍເດືອນໜຶ່ງແຫຼະ. ກາຍເດືອນໜຶ່ງເນາະ. January the 16th ມານີ້. ໂອ້ ຊິຢູ່ດົນປານໃດນີ້? ຢູ່ອີກດົນປານໃດ? Till April the 7th. April 7. ນະຮະ ເດືອນ 4 ວັນທີ 7. ໂອ້ ຄືໄດ້ພັກດົນແທ້ນີ້? ພັກດົນແຫຼະ ເພາະວ່າ my job is seasonal. I don't work all year round. ໂອ້ so I just work like probably 8 months out of a year. ໂອ້. Or more, but So yeah. You work, stack up, Yep. and then just travel. And travel. Wow. That's the life. Good. Yeah. Now, are you sure you want to get married or have a girlfriend now? Shoot. I think, yeah, it's time, you know. It's time. It's time? Yeah. Time to settle in, settle down. Time to settle down. So what is your plan then? ຊິເອົາເມຍຢູ່ລາວບໍ່ ຫຼືຢູ່ອາເມລິກາ? Whichever come first, which ຢູ່ໃສກໍໄດ້ເນາະ. Yeah, ຄັນເຮົາເຫັນໃຜເຮົາມັກກໍຢູ່ໃສກໍໄດ້. ສົມມຸດວ່າໄດ້ເມຍຢູ່ລາວນີ້ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ຊິເອົາເພິ່ນໄປອາເມລິກາບໍ່? ກໍຊິເອົາໄປນຳຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາໄປນຳເນາະ. ກໍເອົາໄປ ໄປກັບ ໄປກັບມາຫັ້ນແຫຼະ. ກັບໄປກັບມາ. ອ່າຮະ. ຄັນໄດ້ຢູ່ອາເມລິກາກໍດີຄືກັນເນາະ. ແມ່ນ ກໍດີຄືກັນ. ກໍຮັກຄືກັນ. ມີແຕ່ວ່າຄວາມຮັກ. ເນາະ. ຄັນລາວຮັກໂຕ ໂຕຮັກລາວກໍ ອ່າຮະ ຢູ່ນຳກັນໄດ້. ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ. ຄັນມາເມືອງລາວເຮົາກໍມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວກໍໄດ້. ແມ່ນ ຢູ່ໃສກໍດີຄືກັນເນາະ. ແມ່ນລະ. ຢູ່ລາວກໍດີ ຢູ່ອາເມລິກາກໍດີ. ແມ່ນ. ໂອ້ ເອົາເມຍນີ້ ຢາກໄດ້ຜູ້ແບບໃດ? ຜູ້ອັນນ່າ ຫຼືວ່າ do you have that in mind? I don't have a type. If ຄັນເຫັນກໍມັກ ກໍຢາກໄດ້ ກໍເອົາ. ເນາະ. ຄົນອັນ Just gotta get along. ຄົນສູງບໍ່? ຄົນຕ່ຳບໍ່? ຄົນ ໂອ້ ມັກຄົນສູງຢູ່ໄດ້ແຫຼະ. ຄົນສູງເນາະ. ແມ່ນລະ ມັກຄົນສູງ. ຫຸ່ນນ້ອຍບໍ່? ຫຸ່ນໃຫຍ່ບໍ່? ເອີ ຫຸ່ນນ້ອຍ. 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 ຫາກບໍ່ນ້ອຍຫຼາຍແລ້ວ ມີແຕ່ກະດູກກໍບໍ່ເອົາເດ້. ບໍ່ ເອົາຜູ້ມີຊີ້ນແດ່ເນາະ. ເອີ ມີຊີ້ນແດ່. ໂອ້ ມັນກອດຍັງເອົາອຸ່ນດີ. ໂອ້ ຕິດໃຈມອດ. ຕິດໃຈມອດ. ມອກນີ້ບໍ່ແມ່ນໂສດເດີ ມີເມຍແລ້ວ ມອກນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າອ້າຍນ້ອຍນີ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ. ຮະ? ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ. ເຈົ້າຫັ້ນລະເວົ້າ. ແມ່ນໆ. ມີແຕ່ອ້າຍນ້ອຍນີ້ ຫາກແຕ່ວ່າເພິ່ນມາລາວນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຕັ້ງໃຈຊິມາຊອກຫາເມຍດອກ ເພິ່ນກໍຄິດຮອດບ້ານເນາະ. ແມ່ນ. ມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວ. ຄັນວ່າເຫັນຄົນຖືກໃຈກໍຊິລົມຢູ່. ຫາກກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວມານີ້ກໍເຫັນຢູ່ບໍ່ຜູ້ຖືກໃຈ? ຖືກຕາຢູ່ ຫາກບໍ່ຖືກໃຈ. ໂອ້ ຖືກຕາຫາກບໍ່ຖືກໃຈ. ຮັກຄົນງາມຫຼາຍເດ້ແຫຼະ. ບໍ່? ຫາກບໍ່ຖືກໃຈເທື່ອ. ຄົນງາມຫຼາຍເນາະ. ງາມໂພດ. ແມ່ນ. ອໍ ອັນ ເບິ່ງໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຊິມີຢູ່ດອກ. ເຮົາຢາກຖາມອັນແຕ່ລະຄົນເນາະ ຖາມອ້າຍນ້ອຍວ່າ what do you like about ປະເທດລາວ? ອັນນ່າ ໂອ້ ຖາມກ່ອນວ່າ ອ້າຍນ້ອຍນີ້ມາລາວອັນຈັກເທື່ອລະ? ມາປະເທດລາວນີ້ ອ້າຍນ້ອຍມາສີ່ເທື່ອແຫຼະ. ສີ່ເທື່ອ. 2001 2005 2000 ຫຍັງວະ 2005 ກັບ 2019 ແລ້ວກໍດຽວນີ້. ໂອ້. ແມ່ນລະ. ແຕ່ວ່າເຈົ້າໄປອາເມລິກາເນາະ ເຈົ້າເກີດຢູ່ລາວເນາະ? ແມ່ນແຫຼະ ເກີດຢູ່ວຽງຈັນນີ້ແຫຼະ. ເກີດຢູ່ວຽງຈັນ ແລ້ວໄປອາເມລິກາຕອນອາຍຸຈັກປີນະ? ອາຍຸ 3 ປີ 3-4 ປີນີ້. ໂອ້ ອາຍຸ 3 ປີ 4 ປີ ຍັງເວົ້າພາສາລາວໄດ້ຢູ່? ໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ ນັ່ງລົມກັນນີ້ເວົ້າແຕ່ພາສາລາວແລ້ວນີ້ນະ. ໂອ້ that's good ດີຫຼາຍ ຍັງເວົ້າພາສາລາວ ຍັງຈື່ພາສາລາວໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໄດ້ຢູ່. ບໍ່ແມ່ນວ່າຈື່ດອກ ແບບເຮົາເວົ້ານຳພໍ່ແມ່ເຮົາເນາະ. ແມ່ນລະ ເຮົາຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກໍເວົ້າກັບພໍ່ແມ່ ຄັນເຮົາອອກໄປນອກກໍເວົ້າພາສາອັງກິດ. ໂອ້ ໄປແຕ່ນ້ອຍ. ແມ່ນລະ. ຍັງເວົ້າພາສາລາວເກັ່ງຢູ່ ແລ້ວກະອັນ yeah ເຈົ້າທ່ຽວມາປະເທດລາວນີ້ what do you like about ປະເທດລາວ? ຂໍຖາມດູ. I like the people. ເຂົາເຈົ້າໃຈດີ. They welcome you with open arms, you know. ຍ່າງໄປໃສເຫັນກິນເຂົ້າ ເຂົາເຈົ້າກໍເອີ້ນ. Yeah. ໂອ້ ເນາະ. For example, right now, when you go buy water, they got ຊິມາແມ່ມາກິນເຂົ້າ. ນະຮະ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ເຂົາເອີ້ນກິນເຂົ້າ ໃຫ້ຍ່າງກາຍກະຢ່າ. Yep. ເຂົາເຈົ້າໃຈດີຕໍ່ຄົນລາວ. ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນກິນເຂົ້າເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ. ກະແມ່ນ ແລ້ວກະອາຫານຢູ່ປະເທດລາວກະແຊບເນາະ. Yeah ອາຫານກະແຊບ ສະບາຍອີກ ແລ້ວມັນກະ ເຮົາຢາກກິນ ຫຍັງກະຖືກແດ່. ຖືກ. ຄ່າຢູ່ຄ່າກິນກະຖືກ ກະສະໜຸກ. ແມ່ນ ເຫດຜົນຂອງເຮົາຄືກັນ the reason ເຮົາມັກປະເທດລາວ ອັນທີໜຶ່ງກະແບບນີ້ລະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນຖືກ ມັນ affordable. ອ່າຮະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນອັນນ່າ ບ່ອນເຮົາພັກເຊົາ like hotel ຫຼືວ່າ guest house. ອ່າຮະ. Yeah. It's affordable for me. ແມ່ນ ແມ່ນລະ. And then the food is affordable. ອ່າຮະ. You know, that's why I love about Laos. Me too. Yeah. Me too. That's why, you know, I've been here almost 6 months. That's a long time. And the reason that I still not planning to go back to America yet because ຢູ່ພຸ້ນ if I go back, same thing ແບບ everything is gonna cost way more for me. Yeah. So that's why, you know, it's hard for me to decide, you know, when to go back. Yeah. ເຮົາຍັງຄິດຍາກຢູ່. ອ່າຮະ. You know. Yeah, you're right. Because I'm staying here, I can afford everything. Yeah. Yeah, the food, Yep. hotel, ອ່າຮະ. like so many things. Yep, exactly. Yep. Yeah, that's why ມັນແບບ it's more convenient for me. Yeah. ມັນສະດວກສະບາຍສຳລັບເຮົາ. And the hotel I'm staying at, if I stay there for a month, it'd be like $500, like five something, 520. And if you live at the States, you can't get that. You know? So how much you paying a night for your hotel? I think it's like 420. Would that be like $18? Yeah. $19? Yeah, 18, $19. Yeah, around there. No, under $20. So that's not bad. It's a nice, clean place. Yeah. ໂອ້ ນີ້ແຫຼະເນາະ ປະເທດລາວ ແມ່ນໃຜໄດ້ມາ ຜູ້ໃດກໍມັກ. ຊື້ປີ້ງປາກໍມີຜູ້ສາວງາມຂາຍໃຫ້ອີກເນາະ. ເອົາເບີໃຫ້ພ້ອມ ບໍ່ຖ້າຖາມ. ເບີກໍຕິດໄວ້ໃຫ້. ເອີ ນີ້ເນາະ ອາຫານເພິ່ນກະຊື້ມາກະບໍ່ໄດ້ແພງ ແລ້ວກະກິນໄດ້ຫຼາຍຄົນ. ອ່າຮະ yeah. ແບບນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໜຽວນີ້ 10,000 ກີບ. ອ່າຮະ. 10,000 ກີບ 10,000, that's 46 cents. ອ່າຮະ. ກິນໄດ້ສາມຄົນ feed three people. ເມື່ອກີ້ເຮົາຊື້ປາ Fish is 80,000. 80,000. So 90,000 total, right? That's 15,000. ອ່າຮະ. Yeah. And this is our leftover. ອ່າຮະ. Yeah. That's probably 5 or 10,000. Yeah. The whole meal, we sit eat about $5. Yeah. Feeding three people. Three grown men. $5. Just like I said, you know, I've been here on almost 6 months already, and I still don't, you know, don't have a date of going back yet. Yeah. I'm not, don't have a plan of going back yet. You know, I mean, I will go back, but it's just like not yet. You know, because I mean, I'm enjoying it here. Yeah. And my life is so convenient. And then, you know, I can afford. Yep. With the income that I make, I'm living good, real good here in Laos. But then, if I go back to America, I probably have to find me a job. In-N-Out Burger? Yeah, maybe In-N-Out Burger or some fast food or somewhere, you know, that I can make money. You can send some this way. Yeah. I would like a burger. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາເວົ້າ I'm not just saying, you know, I mean, that's the truth because, you know, like everybody know, you know, you can make $1,000 a month and then you be living good here in Laos. Yeah. And then if you're making $1,000 a month living in America, You can't even pay for rent. Yeah, that $1,000 is not even enough for the rent. If you make 1,000, the government takes 400. So you're left with six. Right, correct. So what do you do with that 600? And your rent is 1,800 a month. Gotta find a side job. Right? Yeah. Yeah. So hey, listen. I love it here, man. I don't care what anybody says, you know. And if you guys ever, like I said, anybody ever come into Laos and you guys want to go out and enjoy a good meal, you need to get, just hit us up. You know what I mean? Me and Joe's usually together. The only time we ain't is if he's got to go visit his family or something. But Yeah. ນະ ວິດີໂອນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ເຮົາກະນັ່ງລົມກັນ ແລ້ວກະຂໍຂອບໃຈມອກ ແລ້ວກະຂໍຂອບໃຈອ້າຍນ້ອຍເນາະ ທີ່ໄດ້ອະທິບາຍໃຫ້ເບິດທຸກຄົນເຂົ້າໃຈເນາະ. Yeah. ເພາະວ່າ you know, we would love to hear different opinion from different people, not just one or two people, you know, but it's good to hear, you know. Yeah, keep them coming. Keep them coming. ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ເອົາ ເຮົາກະຊິຊ້ຳອາຫານຕໍ່ ຊ້ຳໂລດ ບໍ່ຢາກອັນນັ້ນຫຼາຍ ຊ້ຳແຊບໆ ແລ້ວເຮົາກະຊິຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເນາະ ອ້າຍນ້ອຍບໍ່ມີຫຍັງເວົ້າອີກບໍ່? Yeah, nah, not really. So I just want to thank Joe and Mark to take me out, eat, you know, take me around town, you know. So thank you so much, Joe and Mark. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ That's why, you know, ເຮົາມາຮູ້ຈັກກັນກະດີ you know ແບບຄົນບໍ່ເຄີຍເຫັນກັນຈັກເທື່ອ ມາເຈີກັນຢູ່ປະເທດລາວ you know. ອ້າຍນ້ອຍ is all the way from Tennessee, you know. Yes. We never met in America. No. But we met here in Laos. Yes, and I'm glad we did. Got some good people, awesome people. So. ໂອ້ ຍ້ອງແບບນີ້ ຂອບໃຈເດີ. We came like, hey, we're like brothers, bro. Yeah, we're like brothers, you know, yeah. Yeah, ຮັກແພງກັນແບບນັ້ນເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. Yeah. ຄົນລາວ No, but ຮັກແພງກັນ ຄົນ ເປັນຄົນລາວ ຄົນຫວຽດ ຄົນ Cambodian ຄົນມົ້ງ ຄົນຫຍັງ ເຂົາເປັນ you know. Yeah. You just gotta know the person, man. You can't just talk about a person, right? Even if the guy looks like a straight up jerk, right? Like that, just go say, "Hey, what's up, man? How you doing?" And he'll be like, "What?" "Yeah, how you doing? I'm Mark, man." Boom, boom, boom. You know what I mean? And now however he takes it, but he's not gonna take it violently. He's gonna be like, "Oh, hey, what's up, man?" Yeah. "Yeah, John." And keep it moving. Or he'll be like, "Hey, what's up, man?" You know what I mean? You either gonna get one reaction or the other. Yep. At least you're the one who stepped up and said, "What's up?" Yep. ໂອເຄ ເອົາ ວິດີໂອນີ້ກະມີແຕ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ ສຳລັບພວກເຮົາ ອະທິບາຍມື້ນີ້ກະເວົ້າໃຫ້ເບິດທຸກຄົນເຂົ້າໃຈຊື່ໆເນາະ ແລ້ວກະເປັນຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບໃຈເບິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອນີ້ຂອງເຮົາເນາະ.